Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbul izzati. Sabda Nabi sekiranya ulama sufi dung umat Nabi tetaplah dosa. Sekiranya ulama sufi dung umat Nabi tetaplah dosa. Dengarlah kisah kabaran sufi, labuhan haji tanah ulama, di sinan makam Syekh Muda Wali yang amat sufi lagi mulia. Di sinan makam Syekh Muda Wali yang amat sufi lagi mulia. Baton 17 gop nyantahir temakatan li baton 16 bulan Syawal dua urang si kurang urang selasa bulan Syawal dua urang si kurang urang selasa. Gop nyan kesakit ketrip hairakan baladung gopri melomba-lomba janjan darat lamba bahdili sayang kene abu ya kita menjanjan darat lamba bahdile sayang kene abu ya kita.
dalam syurga. Mudah-mudahan Syekh Mudawani bersama Nabi dalam syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.